Bismillah. Vint le jour où Belle la chèvre, sautillante et curieuse, voulut connaître le monde. L'herbe de l'enclos à bétail n'avait plus de charme pour elle, et les recoins du village plus de secrets. Elle commençait à s'ennuyer, mais à s'ennuyer ferme. Elle se mit alors à rêver de folles gambades dans la brousse, d'herbes drues et hautes comme les tamarignes, et se prit à imaginer d'avance les interminables parties avec Luc le lièvre autour du marigot, et plus loin peut-être. Ce jour-là, Bey la chèvre trouva que ses compagnons de package manquaient totalement de fantaisie, et que les coups de gueule des chiens de garde, comme le bâton de Malal le berger, devenaient vraiment insupportables. Elle en avait assez de se faire mordre, jarrer dodu et festendre. Et vraiment, mieux valait la liberté que le fond de la marmite où elle finirait un jour prochain. Une nuit donc, elle s'enfuit par les sentes sous l'œil mi-sévère, mi-moqueur de vers la lune, qui se garda bien d'intervenir. Mais Bey la chèvre était trop heureuse. L'odeur suave des pousses d'acacia l'amenait toujours plus loin, l'enivrait presque. Ah, que les feuilles en étaient tendres en brousse, et les épines si jeunettes, toutes fragiles, comme si elles s'interdisaient de la blesser. Il y avait bien ce regard bleuté de vers la lune qui la suivait partout. Mais bah, vers la lune ne risquait pas de finir en ragoût, elle. Quand Luc le lièvre sentit un bout de patte frôler son gîte, son premier réflexe fut de s'enfoncer peureusement dans l'obscurité douillette du terrier. Luc, cousin Luc. L'odeur de Bey lui fit enfin lever un nez tout plissé d'étonnement. Comment s'exclama-t-il. C'est toi, Bey, si tard et si loin de l'enclos. Luc, cousin Luc, c'est merveilleux. Viens jusqu'au marigot, viens jouer, cousin Luc. Luc le lièvre sursauta. Ses longues oreilles balayèrent l'air d'un clap-clap de refus. Fronçant davantage son nez, ridé, il repoussa tout net la proposition. Foudoulet, bouffa. Là où tu n'as pas allé, tu n'as pas à y aller. Quand la peur le tenaillait, Luc le lièvre devenait aussi solennel qu'un vieux perroquet. Oh, Luc, gémit Bey la chèvre, tu ne vas pas toi aussi radoter comme mes tantes. Viens t'amuser avec moi, viens me montrer le monde. Les supplications de Bey n'y firent rien. De ses lèvres marmotteuses, Luc répétait les paroles sages et prudentes enseignées par sa mère. Avec le premier lait, il paraissait insensible, Luc. Oh, oh, Bey, là où tu n'as pas à aller, à parler, à mettre le doigt, tu n'as pas à y aller, à y parler, à y mettre le doigt. Ou alors, ce qui t'y arrivera, tu feras taire, t'y mordras. Tu l'auras cherché, Bey. T'es bête, Luc, tout fou le jour, tout couard la nuit. Regarde, même vers la lune se moque de toi. Mais Bey n'osa tourner ses yeux mordorés vers l'astre brillant qui avait presque pâli, tant le mensonge était gros. Tu l'auras cherché, Bey, Faudoulé bouffa, marmonnant encore. Luc le lièvre, en lui tournant résolument le dos, un peu honteux au fond, mais soulagé de se montrer aussi sage que feu Luc son père. Bey n'attendit pas qu'il disparaisse, elle trottait déjà au loin, gambadant sur la piste avec la belle insouciance de ceux qui vivent libres sous la lune. Non, sous le soleil, bien sûr. Soudain, un pâle nuage, balle de coton mal égrené, qui passait, s'interposa entre vers la lune et la folle chevrette. Vers la lune frémit. Elle venait d'apercevoir une ombre massive près de Bey la chèvre, une ombre lourde, aux fesses basses et flanquées, le museau ricanant. Un bas éperdu lui parvint à travers le flocon de nuages qui l'empêchait de voir la terre. Mais le vent fut soudain favorable et entraîna le paresseux nuage. Hélas, vers la lune ne s'était pas trompé. Bey avait trouvé un compagnon bien peu recommandable sur son chemin d'aventure. Bouki Lien. Faudoulé Bouffard, là où tu n'as pas à y aller, tu n'as pas à y aller. Toute frissonnante et menue, Bey la chèvre, les cervelets, savait à présent où ses jolis sabots et l'odeur enchanteresse des pousses d'acacia l'avaient menée. Oh, plat de roi, plat de choix, mais salé ou sucré, c'est pour moi.
nasilla Bouquilienne en reniflant l'imprudente. Eh bien, Bey, comment trouves-tu ces pousses d'acacia? Tendre à souhait, hein? Oh, Bouki, râla l'abeille, tremblant de la voix et des membres. Quel monde extraordinaire que le nôtre. Ce pays n'a jamais été aussi prospère, et la plus petite maladie s'est enfouie depuis des lunes et des lunes. Il ne meurt même pas la plus vieille des vaches de cet égoïste de Malal le berger, qui garde tout pour ses marmites. Et même Laobé, le creuseur de bois, a engagé de nouveaux chiens pour ses ânes. Plus le moindre petit bout de chair à emporter. Depuis quand? Tu le sais, toi, Bey? Non, oncle Bouki, chevrota Bey. Non, mais voici que tu gambades toute seule, Bey, au cœur de la nuit, en pleine brousse. Tes tantes ne t'ont donc rien appris. Oh, plat de roi, plat de choix, mais salé ou sucré, c'est pour moi. Et Bouquilienne de se mettre à tourner autour de Bey, dont les pattes flageolantes aux ongles tout crispés s'enfonçaient dans la poussière, tandis que l'affamé appréciait la qualité des cuisseaux de Bey. Un gourmet, ce Bouki. Vois-tu, continuait Bouki, c'est tellement ahurissant de t'avoir là, devant moi. Comme ça, si je le racontais chez moi, on ne me croirait pas. Tu crois? C'était à peine une question, un petit filet de voix, un tout petit murmure où pointait un espoir insensé. Mais Bouquilienne dégagea ses dents en guise de sourire, et l'espoir s'éteignit comme une flamèche sur le bois mouillé. Mais il ne faut jamais se fier aux apparences, n'est-ce pas, Bey? Ainsi toi, si tu me dis trois vérités, je veux dire trois vérités vraies, auxquelles je n'ai rien à redire. Eh bien, je te laisserai partir saine et sauve, avec tes jolies oreilles, et même ton bout de queue. En disant cela, Bouki avança son nez vers le cou frémissant de Bey, la vagabonde, qui levait deux yeux noyés en direction de vers la lune. Ah, comme elle regrettait! Bouki, lui, s'amusait prodigieusement. Il n'était plus pressé et même il reculait, fléchissait ses reins dans l'attente. Plat de roi, plat de choix. Désespéré, Bey la chèvre lança tout à trac dans une inspiration. Oncle Bouki, si en rentrant au village, je raconte que je t'ai croisé en chemin, oncle Bouki, personne ne me croira. Et Bouki d'approuver gencive en avant. Voilà une vérité vraie. Et qui crève les yeux. Mais il en manque encore deux, Bey, et ce sont celles-là que j'attends. Bey eut un sursaut, vif comme le rayon de vers la lune. Bouki fut près de sa gorge. Oncle Bouki, j'ai vu quelque chose de plus lent que Guélem le chameau et qui passe la nuit dans la case la plus petite du village. Eh bien, dis-moi donc, Bey, qu'est-ce qui dépasse en longueur Guélem le chameau et qui demeure la nuit dans une case? La chaîne de rablotissant, oncle Bouki, elle est plus longue que Guélem le chameau, et on ne la laisse jamais dehors la nuit. Bouki ricana assez furieux. Voici donc deux vérités vraies, et qui crèvent les yeux. Mais c'est la troisième qui m'intéresse, Bey, et celle-là. Bey fit encore un bond en arrière. Cette fois, le souffle de Bouki frôla son cou. Avec un râle désespéré, la chevrette lança alors. Oncle Bouki, tout édentée, pelée et racornie qu'elle soit, aucune hyène n'a les faveurs de Malal le berger. Bey vit la grande gueule noire de Bouki s'ouvrir affreusement. Ces trois vérités vraies crèvent en effet les yeux, mais malheureusement pour toi, Bey, ce soir, c'est la fin toute crue que tu as rencontrée. Bouquilienne enfonçait déjà ses crocs dans le cou blanc de Bey. Quand un retentissant éclat de rire secoua la brousse, même Baja la panthère s'aplatit de terreur sous un baobab. Le disque luminescent de vers la lune, secoué de spasmes, tournoyait autour de Bouki. Ça suffit, Bouki, traître! La voix enrouée de vers la lune devait s'entendre jusqu'au marigot de Catéar, de l'autre côté des montagnes et plus loin peut-être. Elle arrêta net l'élan sauvage de Bouki. Vers la lune régnait sur la nuit comme amant le soleil sur l'autre versant du jour. Bey comprit alors que le répit ne serait que de courte durée. Vers la lune laisserait aussi ses chances à Bouki. Eliane valait bien le que le lièvre à la course.
D'un bond désespéré, la chevrette se trouva hors de portée de cette horrible gueule noire, prête à la dévorer. Une pensée reconnaissante pour vers la lune, et déjà Bay fouillait à perdre haleine, à travers sentes et broussailles. Mais Bouki avait faim, et Lien, aux yeux de feu, ne voit bien que la nuit. Ses muscles puissants de carnassier se détendirent brutalement. Elle s'élança vers sa proie, tandis que là-haut, vers la lune, cherchait du regard la chevrette éperdue. Près du terrier de Leclevière, le drame faillit bien avoir lieu. Bouki atteignait déjà la croupe menue de Bay, tête basse, gueule ouverte, langue pendante, Lien allait bondir, croc devant, quand une boule grise se jeta entre ses pattes. Entravant sa course, Bouki déséquilibrait s'affalait de tout son long. Il était temps, tandis que la boule grise, qui n'était autre que le lièvre, disparaissait dans les hautes herbes. Bouki se relevait fou de rage, bondissait de nouveau. Mais Bay était sauvé. Déjà les chiens de Malal le berger signalaient son retour au bercail. Et les lointains du troupeau, accueillant la folle chevrette, brisaient les dernières espérances de Bouki. Plus tard, bien plus tard, en racontant son courageux exploit, le clélièvre rapporta à ses enfants qu'à ce moment-là, Bay la chèvre avait filé comme du vif argent porté par un rayon de vers la lune.